Acha guys, moi ekta khobor huni ase. Ki jane, maybe it's a rumors, rumors ase koile sorry de. Eni moi bi hosa na misha ase etu jani bole ase. Moi huna tu this year Nagaland te entertainment laga ekta show ahi bole ase koise na. Ki jane kunba sponsor kuri ase etu moi eku najane. Hoile bi ena khobor huni ase. Ako first prize tu 5 lakhs ena koise. Hoile bi tai khan koa tu in every tribe ekjon ekjon hi uthabo koise. Kele mane manu bishi ase tu na, in every tribe tu tai khan in every ekta tribe te sobse best uthai kena etu khan ani kena sob laga tribe etu kiba kuri kena tai khan tate pra select kuribo, ena kuri kena ekta show khuli bole ase koise. To khobor huna tu Ao laga tribe laga te pra tu Dreams Unlimited team te pra ekjon ahibo koi kena ena khobor huni ase. Ako Sema laga te tu kun koise, Mister Smile na, Brother Smile, etu ase koi ase. Ako Konyak laga te tu etu Lambu ka tu, Brother Lambu, etu koi ase. Alag tribe laga bi ase, hoile bi sob manu la naam yaad nai, sorry de, alag manu khan bia napabi. Ako Sangtam tribe laga te, of course. Hey! Kun ase, joldi apni khan kotha kuri kena kun patha bole ase, joldi patha. Moi la naam tu bhabana bi nakore. Moi etu din bishi busy thakibo. Dating jabole ase moi. Halai ki kun logot dating jabo, etu moi bi najane. Etu pra joldi moi la naam tu bhabana bi nakuri kena etu video bana ase. Thik ase? Bye. Once again, ek bar, welcome to Nagaland.